Bienvenidos, nosotros somos la empresa Servicios Aéreos Venado. Venimos nosotros ahorita de San Luis Potosí a brindar un servicio para el público, para la gente. Este es un helicóptero Vuelo 206 con capacidad para 4 pasajeros y un piloto. Pues contamos con toda la seguridad, pilotos y mecánicos altamente calificados con licencias vigentes. El recorrido va a constar de 2 rutas, ya sea lo que es el centro de Tampico y la otra ruta sería para acá, para la costa de la playa. Vamos a estar alrededor de 500 pies sobre el terreno para que tengan una buena visibilidad. Con todo gusto aquí los vamos a apoyar, vamos a estar a sus órdenes para brindar un servicio de paseo en helicóptero. Estuvo súper padre el vuelo en helicóptero. Traje a mi hijo de 5 años que anda corriendo de este lado, Dante. Fue su regalo de cumpleaños, subirse por primera vez a un helicóptero y dimos una vuelta a Playa Miramar, súper bonito, se los recomiendo. Vuelo. Nunca había experimentado en helicóptero, pero sí estuvo muy padre. Estuvo muy padre el vuelo. Nunca había experimentado en helicóptero, pero sí estuvo muy padre todo el recorrido. El piloto es excelente también. No es muy brusco como ustedes. Bueno, pues sí, bueno.